Halo teman-teman, kembali lagi di channel saya Veda Channel. Jangan lupa subscribe yang belum, yang sudah subscribe, terima kasih. Di video kali ini tentang suasana proses grading penyekrapan atau maintenance jalan tambang. Ini ini video kecepatannya agak dibikin cepat sedikit. Proses penyekrapannya atau maintenance jalannya dilakukan dengan grader Komatsu 825 tandem dengan grader CAT 24M. Jadi kerjasama biar cepat selesai. Suasananya menjelang sore terlihat cerah, jarang berdebu karena tidak panas begitu terik, jadi debu berkurang.
Ya, itulah proses penyekrapan yang dilakukan grader Komatsu 825 dan grader CAT 24M. Terima kasih teman-teman yang telah menonton channel saya dan video-video saya. Jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis, dan untuk membuat semangat konten-konten yang lain. Terima kasih teman-teman.